Mejuah-juah kekelengen ni Tuhan, selamat berjumpa kembali i bas program pelayanenta Perpulungen Jabu-jabu GBKP minggu enda. Sope denga siorati kerna Kata Tuhan si jadi bahan PJJ-ta minggu enda, mari sipebulat ukurta, ersada kita i bas pertoton. Ertoto kita. Ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, i bas perkuah ateNdu si tetap pengasup kami banci ngelakoken PJJ i bas minggu enda. Mari Tuhan, kuasai pusuh perukuren kami, segelah kataNdu si kentisik nari siorati kami, banci iangkai kami ras ipakeken kami i tengah-tengah kegeluhen kami. Dage ngeranalah Kam Tuhan, sebab kami kerina enggo sikap megikenca, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Markus 5 ayat 21 seh ayat 34 si jadi bahan ogenta i bas PJJ minggu enda. Mari kekelengen ni Tuhan si pepayo Pustaka Si Badiata, Markus 5 ayat 21 seh 34, bagenda kata Tuhan man banta kerina. Anak Jairus si diberu bage pe sekalak diberu si ndadap uis Jesus. Lawes ka Jesus ngepari dano e. Kenca seh Ia i lepar, nterem jelma engkeleweti Ia. Sanga Jesus i tepi danau e denga reh sekalak pengulu Rumah Pertoton, gelarna Jairus. Sanga idahna Jesus minter isembahna. Mindo ia alu meseksek nina, "Anakku si diberu sakit mekelek. Reh min Kam, tamaken tanNdu ku babona, gelah ola ia mate, tapi gelah malem min." E maka lawes Jesus ras Jairus. Nterem jelma ngikutken ia, janah siasak-asaken ndeheri Jesus. I bas jelma si nterem e lit sekalak diberu si enggo 12 tahun dekahna bluding rusur. Enggo nterem dokter si nambari ia, enggo keri pe duitna, amin bage pe la lit terakapna, tapi reh kelekna lalap. Berita kerna Jesus enggo ibegina, e maka reh ia ku tengah-tengah jelma si nterem e, idadapna uis Jesus i pudi nari, sebab nina i bas ukurna, "Uisnalah gia kudadap, tentu malem pinakitku." Kenca idadapna uis Jesus minter igejapna, dareh ndai enggo ngadi. Minter ka pe ieteh Jesus maka lit kuasa ndarat i bas ia nari. E maka itulihkenna kempak jelma si nterem janah nungkun nina, "Ise si ndadap uisku?" Erjabap ajar-ajarNa, "Ma idahndu kuga teremna jelma si asak-asaken ndeheri Kam? Engkai maka isungkunndu ise si njemak uisndu?" Tapi ipepayo Jesus sekelewetna ndarami kalak si enggo ndadapsa ndai, sabap ieteh diberu ndai kai si enggo jadi man bana, e maka mbiar janah nggirgir ia. Idahina Jesus, isembahna terus ku tahena, janah iturikenna kerina kai si enggo jadi. Nina Jesus man bana, "Malem pinakitndu perbahan tek kam man bangKu, mulihlah alu meriah ukur, lanai bo mulihken pinakitndu." Enda si jadi bahan ogenta i bas PJJ sekali enda, alu tema e mekap, Dibata erdolat nandangi mara. Dibata erdolat nandangi mara, ras subtemana e mekap tentang kesehatan. Ya, kekelengen ni Tuhan. Ketika Jesus berada di dunia ini, pelayanan si ilakokenNa la terjeng hanya mberitaken kerna Kata Dibata, njelasken kerna uga kin Kinirajan Surga. Tapi pe, mbue perbahanen-perbahanen si mbisa si ilakokenNa, mujijat-mujijat penyembuhan, penyelamatan, pengusiran setan. Si tujuanna e mekap, Yesus tidak hanya mau berbicara tentang sorga, tapi bagaimana Dia mendemonstrasikan tentang kuasa kerajaan Tuhan itu i tengah-tengah doni enda. Ras kerina kai si ilakoken Jesus enda, kekelengen ni Tuhan, banci sisaksiken arah kitab Injil, baik e Matius, Markus, Lukas, bage pe Johanes. Ras i bas kesempaten perpulungen jabu-jabu sekali enda, kita mau melihat bagaimana kesaksian kitab Injil Markus kerna mujijat si ilakoken Tuhan Yesus. Bagi sieteh, kekelengen ni Tuhan, dari 16 pasal kitab Markus, hampir seperempat nuriken kerna mujijat-mujijat si ibahan Jesus. Kitab Markus jauh lebih banyak menceritakan mujizat si ibahan Jesus ketimbang pengajaren-pengajaren si iturikenNa. Adi sinen kari, sekitar 18 mujizat si isaksiken kitab Injil Markus. Sedangkan perumpamaan itu hanya ada empat. Enda mengatakenca bahwa penulis kitab Injil Markus mau menceritakan bagaimana bahwa Yesus itu sungguh Anak Allah, Dia berkuasa atas segala hal di tengah-tengah kehidupan ini. Ras melalui kitab Injil Markus pasal 5, secara keseluruhan adi sinen kekelengen ni Tuhan, lit telu mujizat si ibahan Jesus. Si pertama e mekap Jesus mpepalem kalak si setanan i Gerasa. E makana si peduaken, Jesus mpepalem sekalak diberu si enggo 12 tahun bleeding, pendarahan. Ras si peteluken, Jesus mpekeke anak diberu Jairus, sekalak pengulu rumah pertoton. Ras khusus i bas PJJ-ta sekali enda, kita ngorati kerna mujizat si ibahan Jesus nandangi sekalak diberu si enggo 12 tahun dekahna bleeding ntah pe pendarahan. Mari sinen lebe kekelengen ni Tuhan, kai si terjadi man diberu si ituriken bas teksta enda? Si pertama, nina bahwa diberu enda enggo kidekah 12 tahun bleeding, pendarahan. Me banci bayangkenndu uga penderitaan kesusahan si harus iadapina. Mesui saja beltekta kidekah dua wari e pe latih kal siakap, enda kapndu terjadi pendarahan terus-menerus selama 12 tahun. Itu bukan hal yang mudah. E makana adi ilanjutken nina, ia enggo ertambar, kujah kuje, enggo mbue dokter si idahina. Tapi kinatana kekelengen ni Tuhan, labo ia ermalemna, tapi justru sakitnya itu semakin hari semakin parah, semakin memburuk. Tambah si e nina, senna pe enggo keri guna nambari pinakitna e. Adi sitari enda bagi lit istilah nina, sudah jatuh ketimpa tangga pula. Penderitaan yang tidak henti-henti, kesusahan yang tidak henti-henti dalam kehidupannya. Jadi banci sibayangken uga belinna pengharapan i bas ia, uga gelah banci malem, sembuh dari sakit pinakitna enda. E makana paksa ibegina kerna Jesus, si banci pepalem kalak sakit, si mbue enggo ngelakuken mujijat-mujijat, e makana idahina Jesus. Ikut ia ras kalak si paksa si e berbondong-bondong ingin menjumpai Yesus, ingin melihat Yesus. Sebab kekelengen ni Tuhan, kerna pelayanan-pelayanan si ibahan Jesus paksa si e, makana Jesus jadi tokoh yang begitu populer, viral nina kin i bas bahasa si genduari enda. Ras kai si terjadi selanjutna man diberu ndai? Ketika ada pengharapan yang begitu luar biasa untuk bisa sembuh, dan ada iman percaya yang begitu dahsyat kepada Yesus, sehingga dia memberanikan diri mengambil sebuah tindakan, masuk menembus kerumunan yang ada untuk bisa berjumpa dengan Yesus. Bahkan lit pemahamenna, "Adi uisna saja kudadap, pasti malem aku," nina. Em ngatakenca belinna pengharapen diberu enda gelah malem, ras bage pe bage tekna ia nandangi berita si ialokenna kerna Jesus. Ras luar biasa kekelengen ni Tuhan. Kehadiran Jesus i tengah-tengah kegeluhen diberu enda tuhu-tuhu membawa perubahan yang luar biasa. 12 tahun lamanya dia pendarahan, seketika itu juga jubah Yesus dia pegang, pendarahannya pun berhenti. Mujizat kesembuhan terjadi man diberu e. E maka kai si banci sipelajari arah kisah uga Tuhan Jesus pepalem diberu si pendarahan enggo kidekah 12 tahun dekahna? Si pertama, kekelengen ni Tuhan, mari meneladani diberu si pendarahan 12 tahun ndai. Ada keimanan yang luar biasa i bas diberu e. Dia percaya bahwa Yesus akan bisa berbuat sesuatu hal dalam kehidupannya, terkhusus kerna penakitna kidekah enda. Imannya itu menggerakkan dia untuk tidak hanya diam dan takut dengan keadaan sekitarnya, tapi imannya itu mengajak dia, memotivasi dia untuk bergerak. menjumpai Yesus, masuk dalam hadirat Yesus. Endalah iarapken si terjadi i tengah-tengah kegeluhenta, kekelengen i Tuhan. Sikap iman diberu enda lit min bas kegeluhenta. Sikap iman yang percaya sepenuhnya kepada kuasa Kristus Yesus. Sikap iman yang tidak gampang menyerah. Sikap iman yang tidak takut, fokus hanya kepada Tuhan Yesus. Endalah si banci sipelajari arah diberu enda. E makana selanjutna si peduaken e mekap, bahwa diberu e tidak hanya dipulihkan dari sakit penyakit secara fisik, tapi pe kehidupan rohaninya secara totalitas. Banci siidah i bas ayat 33. Ketika dia tahu Yesus bertanya, "Siapa yang memegang jubahku?" Gia mbiar, nggirgir nina diberu e, tapi iakukenna bahwa ia si ngelakokenca. Sambil ia tungkuk nina, isembahna Jesus seh ku nahena nina ndai. Adi logika berpikir me banci saja kiamken diberu e. Enggo nge ia malem, labo nge iteh Yesus me bage ia. Tapi lihat, ada juga sikap hidup yang berubah dipulihkan pada saat itu. Dia tahu dia boleh pulih, dia boleh sembuh karena pertolongan Yesus. E maka isembahna Jesus seh ku nahena nina ndai. Bage kalah pengarapen si terjadi tengah-tengah kegeluhenta. Ketika kita mengalami banyak kebaikan-kebaikan Tuhan dalam kehidupan kita, bahkan mujizat, jangan janji tinggal janji. Ninta paksa kita sakit, "Adi malem kari pinakitku enda, tutus ateku ku gereja, kuendesken persembahan pengataken bujurku, kusampati kalak si deban, tetap kuikutken Tuhan." Tapi 1-2 bulan ngenca bertahan. Selanjutna, balik ka kita ku kehidupen si ndekah. Mari kita belajar bahwa ketika fisik kita dipulihkan karena pertolongan Tuhan, itu juga satu pengharapan yang diberikan Tuhan kepada kita agar kehidupan rohani kita juga boleh berubah, fokus menyembah Tuhan saja dalam kehidupan kita. Pelajaran si peteluken si banci sidat arah kisah enda, kekelengen ni Tuhan, bahwa Tuhanta Yesus Kristus tahu dengan segala kebutuhan kita. Sebab Dia Tuhan si erkuasa, si erdolat nandangi kai pe i tengah-tengah kegeluhen enda. Tapi banci turah penungkunenta. Engkai makana aku la malem-malem pinakitku? Enggo bage dekahna. Atau juga di masa-masa pandemi COVID-19 enda, diperhadapkan kita dengan pertanyaan, "Kenapa orang tuaku tidak sembuh dari COVID-19? Kenapa saudaraku harus pergi meninggal dunia karena COVID-19?" Ya, kekelengen ni Tuhan. Tuhan kita Yesus Kristus bukan tidak bisa menyembuhkan sakit penyakit yang ada di dalam kehidupan kita. Tuhan kita Yesus Kristus bukan tidak bisa lebih awal menolong saudara-saudara kita. Tapi satu hal yang harus kita imani, setiap yang terjadi pada saat ini dalam kehidupan kita adalah juga bagian dari proses pembentukan iman yang Tuhan izinkan terjadi dalam kehidupan kita, pemurnian iman kita. Sehingga ketika kita beriman kepada Tuhan, itu bukan hanya sebatas ketika ada terjadi mujizat dalam kehidupan kita. Seh min kerina bagi sura-surata, la terjeng se saja, kekelengen ni Tuhan. Tapi arah kisah mujizat yang Yesus lakukan kepada diberu si enggo 12 tahun bleeding, pendarahan, enda ngatakenca man banta bahwa Ia kap Dibata si erdolat nandangi mara, nandangi kerina sakit pinakit, persoalan-persoalan, kesusahan-kesusahan manusia. E maka perlu kita memiliki iman seperti seorang perempuan yang sakit pendarahan ini, totalitas, percaya sepenuhnya kepada Tuhan. Iman kita tidak hanya mengharapkan mujizat, tapi iman kita betul-betul iman yang selalu percaya akan kuasa Tuhan, percaya akan waktu Tuhan. Biarkan Tuhan yang berkarya, yang berotoritas atas kehidupan kita. Labo Ia bagi anak beruta, si pindo malem kita i bas pinakitta, mis min malem ateta. Tapi Tuhan melihat bagaimana kesungguhan hati kita. E makana, kekelengen ni Tuhan, kune i bas paksa enda, lit kam si sangana mengalami sakit pinakit, si banci jadi enggo ndekah kal lenga malem-malem. Megenggenglah. Tetaplah setia datang kepada Tuhan. Percaya sepenuhnya kepada Tuhan bahwa segala sesuatu akan indah pada waktunya. Ras bage pe, kune lit hal-hal si terjadi la bagi ukurta, ingatlah bahwa rancangan Tuhan tidak pernah mendatangkan kecelakaan, tapi damai sejahtera. E maka ula sempat kita dabuh ku bas dosa, gia si terjadi e la bagi ukurta. Tapi mari terus berseru kepada Tuhan, andalkan Tuhan, percaya kita kekelengen ni Tuhan, bahwa Jesus Tuhanta erdolat nandangi mara, nandangi kai pe si i tengah-tengah doni enda. I bas waktuna, pasti isampatina kita, pasti icidahkenna kuasana i tengah-tengah kegeluhenta. Megenggenglah, pindolah man baNa. Percaya, Tuhan si nampati kita. Enda kata Dibata si banci peseh kami, erguna man banta, mari kekelengen ni Tuhan ertoto kita. Bujur ikataken kami Tuhan, i bas kami enggo banci ndengkehken kai si jadi kataNdu i bas kesempaten enda. Pasu-pasuNdulah Tuhan, segelah kataNdu enda banci ipakeken kami tengah-tengah kegeluhen kami. Kam, Tuhan si erdolat nandangi mara, nandangi si terjadi i tengah-tengah doni enda. E makana ajarindu kami Tuhan, gelah tetap reh ku Kam, nembah mungkuk man baNdu, ras bage pe tetap percaya kerna kuasaNdu, bahwa kai pe si terjadi tengah-tengah kegeluhen kami akan indah pada waktuna. E maka megenggeng kami Tuhan, ras tetap iandalken kami Kam Tuhan kami. Kam Tuhan si pepanken kataNdu enda, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mejuah-juah kekelengen ni Tuhan, sampai jumpa ka i bas perpulungen jabu-jabu minggu si reh. Tetap jaga kesehatan, Dibata si masu-masu.